Щэтыу. Сыд мыр? Мыр чэтыу. Чэтыур даха? Ары, чэтыур дахэ. Чэтыум пӏэ щипфэнэу фая? Ары, чэтыум сӏэ щисфэнэу сфай. Чэтыум ыц шъаба? Ары, чэтыум ыц шъабэ. Чэтыум сыд фэд ышъо? Чэтыум ышъо гъожьы. Чэтыум сыд ышӏэрэр? Чэтыур щыс къытэплъы. Чэтыум сыд ышъхьэ телъыр? Чэтыум ышъхьэ паӏо телъ. Сыд фэд паӏом ышъо? Паӏом ышъо шӏуцӏэ. Сыд паӏо чэтыум ышъхьэ телъыр? Адыгэ паӏо чэтыум ышъхьэ телъыр. Чэтыум сыд иӏорэр? Чэтыур мэпцӏэу «мяу-мяу» еӏо.